Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Rak'atani minal mutazawwij afdalu min sab'ina rak'atan minal a'zab." Amma ba'd, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat, para undangan sadhâjâèpon sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususèpon keluarga besar Ananda Jasu sareng Marwiyah, jhughânan keluarga besar pihak bisan almarhum Bapak Muhammad Alwan sareng Ibu Zulaikha, sè bâdhân kaulâ moljâ'aghi, sadhâjâ undangan sè sami-sami moljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa'at samangkèn Bapak Jasu sakeluarga nyalameddhi pottra antara Ananda Lutfi, siapa? Lutfi Maulidi sareng keluargana. Nyamana siapa? Nur Hayati, sè ka'dimma prosesi akad nikaèpon èlastarèyaghi bulân Mei sè tapongkor, ngemmès du'a barokah. Tantona keluarga besar Pak Jasu dengan keluarga besar almarhum Bapak Alwan sakeluarga, dhâr-mandhâr bâdâna akad nikah sè ampon èlastarèyaghi panèka dhâddhi aqdun mubarakun mardiyun, aqdun mubarakun ma'sumun, akad nikah sè èridhoi sareng ajunanèpon Allah, tor akad nikah sè èlindhungin sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ajunan, Ananda Jasu bân Marwiyah panèka sa'at mangkèn ta' padâ bân sè biyasana. Biyasana kan manakala resepsi perkawinan, biyasana nèka lembo', lembo', lembo'. Nangghâ'aghi nang-nèngnong, nangghâ'aghi orkes, tandhâ', lorduk, bân apa, karaoke, nèka. Tapi, subhanallah, Ananda Jasu sareng Marwiyah dari pihak keluarga jhughân, dari pihak bisan, sepakat untuk saat samangkèn merubah, ngobâ nèka para ajunan sadhâjâ mindset, pemikiran sè biyasana perkawinan, resepsi, èssè'è kalabân sè acem-macem, namong èssè'è kalabân pangajiân, nèka saèstona sè palèng pas dâlem oca'èpon dhân kaulâ, karena akan mengantarkan nyo'on barokah, du'a barokah dâ' para ulama, para masyayikh, para kiai, tatangghâ, masyarakat, agar ana' sè duwâ' ka'dinto èparèngè kaberkadhân sè samporna ilmu yang dimiliki, ta walaupun ca'-oca'an, sakonco'an obu ilmu sè èkaollè, tapè èparèngè barokah. Serrèng kaulâ ngotara'aghi, insyaallah, nèka para ajunan berada di tengah-tengah masyarakat akan menjadi ikan yang hidup, tidak bakalan menjadi ikan yang mati. Nèka mon èparèngè kaberkadhân, barokah. Nèka para ajunan, karna mon ilmu nèka, ilmu nèka saèstona nomer duwâ', mon ca'èpon dhân kaulâ. Palèng otama nèka barokah nèka. Sè ka'imma barokah nèka ta' lu'-ghulu'an. Nèka para ajunan ollè barokana ghuru, barokana pesantren, barokana rèng seppo. Nèka para ajunan. Sehingga kalabân barokana ilmu, insyaallah, nèka para ajunan sadhâjâ bisa mewarnai berada di tengah-tengah masyarakat, di mana saja berada. Jhuko' odi' nèka para tarètan. Jhuko' odi' sè bâdâ è tasè', la polowan taon apolong bân accèn. Aèng accèn, ka. Tapè ta' ikut asin. Kenapa? Karena odi'. Sanèka jhughân potra-potri kaulâ bân panjhennengngan, ana'-ana' bâdân kaulâ sareng para ajunan, manakala na' poto bâdân kaulâ sareng para ajunan, è dâlem dâdâna panèka odi', maka tidak akan mudah terpengaruh oleh situasi dan kondisi, sehingga bisa mewarnai, tidak sekali-kali diwarnai oleh situasi dan kondisi. Subhanallah. Para ajunan sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Sè nomer duwâ', torè du'aaghi, dhâr-mandhâr èbâna barokah berkat omorra ana' sè duwâ' panèka. Kalabân artèyan, omor manakala èparèngè barokah, èparèngè kaberkadhân, akan sadar ana' sè duwâ' bahwa umur panèka semata-mata merupakan hak prerogatif Allah, hak veto Allah, sè ngator Allah. Kita ta' ngaonèngè kapan kita ajal tiba pada bâdân kaulâ sareng para ajunan. Tapè manakala ana' sè duwâ' èparèngè kaberkadhân omorra, maka sisa omor paparènganèpon Allah èghuna'aghina sareng ana' sè duwâ' kaangghuy ngabhâktè dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Omor tidak cuman sekedar untuk berfoya-foya, tapè omor èghuna'aghi kaangghuy nambâi semma'an abâ' dâ' ajunanèpon Allah. Ana' sè duwâ' akan sadar, karna umur tamba arè, tamba bulân, tamba taon. Bânnè sajân atamba, tapè sajân ngorangè, sajân nyetthot ka papastèn rèng-parèngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', "Wa barik lahuma fi rizqihima." Dhâr-mandhâr bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana' sè duwâ' panèka para tarètan èbâna berkat rajhekkèna. Tamaso' bâdân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ èbâna kaberkadhân. Dan kita kudu sadar bahwa rezeki itu juga termasuk hak prerogatif Allah, hak veto Allah, sè ngator Allah. Rajhekkè sè bâdâ è abâ' itu hanyalah semata-mata titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai merasa abâ' andi' kadhunnya'an, jhâ' sampè'. Kalèro besar. Kalau Anda apa ngerasa, kalau kita apa ngerasa, kekayaan yang kita miliki itu adalah milik kita. Kalèro besar. Kekayaan yang kita miliki itu adalah semata-mata tètèpanna Allah. Hak pakè', bânnè hak milik. Nah, kan hak pakè', suatu saat kongang. Èkaandi' sè ngaghungè, yakni Allah, mencabut rajhekkè sè bâdâ è abâ', kongang, èpaabit bâdâ è abâ'. Mèla dâri panèka, wahai Lutfi, wahai Nur Hayati, nèka para ajunan sadhâjâ, kalabân èparèng rajhekkè bân Allah, bânnya'a sakonè'a, Cong, Bhing, sokkorè. Èparèngè rejhekkè bânnya', sokkorè. Jhâ' sampè' sombong. Karna titipan Allah. Èparèngè rejhekkè sakonè', sokkorè. Iyâ jhâ' ngo'-ngo'. Titipan Allah. Allah aparèng rejhekkè ka'dinto abâ', Allah sè lebbi ngaghâli kamampuanna abâ', kapasitas kabâdâ'ânna abâ', tantona para ajunan. Hadirin, karna sè berhak sombong panèka Allah. Allah andi' sifat Al-Mutakabbir. Mon bâ'-abâ'ân sombongnga ka kamma. Masya Allah. Para ajunan sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Ingat. Èparèngè rejhekkè bânnya' bân Allah. Jhâ' sampè' abâ' takabbur. Apangrasa andi'na abâ' kakaja'an. Sehingga punya prinsip, "Adâ' komak angèng karato, adâ' ommat angèng engko'." Akhèrra, dhing ècabut bân Pangèran, èpasakè'. Èsakè', sakè', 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 stroke, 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 tadâ' dhunnyana, tho'-karètho', persis bân katho'. Lho, para ajunan sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kodhu sadar. Oh, sabânnè orèng kan. Mon èkaandi' orèng sè ta' menyadari jhâ' kakaja'an itu adalah semata-mata titipan Allah, mudah saja akan terjadi kesombongan, kecongkaan. Sombong, congka', mapaè', adâ' orèng. Astagfirullahaladzim. Hadirin sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, agar kita kasokan nyokkorè nè'mat paparènganèpon Allah, urusan kadhunnya'an panèka, soddhi abâ' jhâ' ngabâs sè atèngghiyân bân abâ', jhâ' apangrasa, jhâ' nyongngo', jhâ' ngoladhin, jhâ' ngabâs ka orèng sè lebbi sukses ètèmbhâng abâ'. Ngabâs sapa? Ka orèng sè kadhunnya'anna lebbi è bâbâna abâ'. Insyaallah abâ' bhâkal nyokkorè nè'mat paparènganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon urusan kadhunnya'an ngabâs sè atèngghiyân bân abâ', ta' nemmo bhendher orèng. Ongghuwân. Maka ta' burungan polè abâ' bhâkal ècapo' panyakèt Irian Jaya. Iri. Bhâkal ècapo' panyakèt sentimeter, sentimen. Coba. Bertetangga kellar abângon roma, abâ' ta' kellar abângon, la brekbek tabu' la. Huh, abângon. Padahal ghun lakona jhâ' ta' manjhât ma' bisa abângon, yâ. Bâdâ tatangghâna kellar mellè sepeda motor. Wuh, èrasanè. Wah, ta' paèlan. Panèka sepeda motor anyar. Èparè'-tèrè' ka dâjâ ka lao', ètompa' ka bârâ' ka tèmor. Bâh, jhâ' wah, ètontonna. Tan ta' bârâs, nya. Wuh, panèka sukses sakadâr sè lakè' alako. Sukses, èmellèyaghi ghellâng sè binè', mellèyaghi kalong, antèng, angghuy. Abuy rasanè. Wuh, ta' paèlan. Panèka sukses bâdâ è Jakarta. Èpangaronto' massa. Èpangarongsang ka dâjâ ka lao'. Bâh, jhâ' no. Èson-sonna. Subhanallah. Nah, nèka para ajunan sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi, mon urusan dhunnya, malè abâ' ta' iri ka orèng, jhâ' ngabâs sè tèngghiyân bân abâ', ngabâs sè amabâ'ân bân abâ'. Cong, Lutfi, Nur Hayati. Mon urusan dhunnya, na' jhâ' ngabâs sè tèngghiyân, ngabâs sè amabâ'ân bân abâ'. Bâdâ tatangghâ kellar andi' motor, abâ' ta' kellar. Yâ, sokkorè. Kellar andi' sepeda motor. Ngabâs sapa? Tatangghâ sè nompa' sepeda engkol. Sè nompa' sepeda engkol, jhâ' ngabâs orèng sè nompa' sepeda motor. Ngabâs sapa? Tatangghâ sè ajhâlân soko. Sè ajhâlân soko, jhâ' ngabâs orèng sè nompa' sepeda engkol. Ngabâs sapa? Orèng sè dhingkol. Nyaman ajhâlân nga' panèka, para ajunan. Odi' neng alam dhunnya lega nèka, para ajunan. Hadirin sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Tapè mon urusan ibadah, jhâ' ngabâs sè amabâ'ân bân abâ', malè abâ' tamba semma' ka Allah, ngabâs sè atèngghiyân bân abâ'. Nèka para ajunan sè ca'na Qur'an, "Fastabiqul khairat," jung-ejjungan dâlem urusan kasaèan. Bânnè ujung-ujung dâlem urusan kadhunnya'an. Jhâ' jung-ejjungan dâlem urusan kadhunnya'an, jung-ejjungan dâlem urusan kasaèan. Mon jung-ejjungan dâlem urusan kadhunnya'an, ta' nemmo bâtes nèka para ajunan. Ta' ghellem nemmo kapuasan odi' mon jung-ejjungan dâlem urusan kadhunnya'an. Jung bânnya'an emmassa, jung romana, jung ghântengan, jung rajâ'ân, Dhung bânnya'an motor. Abu, ta' nemmo samporna kaodi'na. Hadirin sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Sè nomer tello', torè du'aaghi. Ana' sè duwâ' panèka dhâr-mandhâr bân Allah, "Wa barik lahuma fi naslihima." Dhâr-mandhâr èparèngana berkat bân Allah katoronna. Nèka para tarètan. Urusan keturunan nèka sè ngator Allah. Dhâddhi, ceppet ta' ceppeddhâ nèka Allah sè ngator. Coma dhâr-mandhâr bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ceppet-ceppet andi' keturunan. Karena kan orèng akaluwarga nèka kan tojjhuna terro andi' ana'. Tèngghi. Terro andi' ana', orèng lakè' akaluwarga, orèng binè' akaluwarga, terro andi' ana'. Tadâ' carètana orèng akaluwarga, engko' kana binè, èpatho' karo dhâ' kèng. Èpel-ropel, èkotpel-kotpel. Kè mon bâdâ kè lakè' nga' ghânèka tojjhuna ghânèka bânnè manossa, kocèng, jâ. Mon manossa sadar, mon orèng sadar, nèka para ajunan jelas andi' pangaterro. Nomer tong, orèng akaluwarga alaksana'aghi parèntana Allah. Alaksana'aghi parèntana Allah. Nomer duwâ', orèng akaluwarga atoro' lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna abâ' terro èakowa dhâddhi ommattèpon Ghustè Kanjeng nèka. Karna can Rasulullah, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Nikah panèka tang kalakowan can Rasulullah. "Faman raghiba an sunnati," sabâ' orèng sè ta' endâ' akabin. Ta' endâ' akabin ko bânnè rèng lakè' ta' endâ' sè abinèya. Bânnè rèng binè' ta' endâ' sè alakèya. Ta' endâ' akabin ko tanpa melalui prosedur nikah, prosesi nikah, akad nikah, otabâ pas tatemmo tageppok lakè' binè', malaksanakan hubungan seksual, hubungan intim, falaisa minni. Ta' bhâkal èako ommattèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, karanana keluarga besar Ananda Jasu bân almarhum di pihak Fisan, keluarga Fisan, menginginkan ana' sè duwâ' èakowa ommattèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka èlangsungngaghi prosesi akad nikah panèka para tarètan. Hadirin sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Sè nomer duwâ'. Nomer tello', orèng alaksana'aghi akad nikah panèka justru karna nambâ'na ghânjhârân. Nambâ'na ghânjhârân. Orèng akaluwarga nèka atamba ghânjhârân. Rasulullah adhâbu ghellâ' è bâkto muqaddimah kaulâ mator, "Rak'atani minal mutazawwij afdalu min sab'ina rak'atan minal a'zab." Du raka'atta orèng akaluwarga, can Rasulullah, du raka'atta orèng akaluwarga lebbi otama katèmbhâng 70 kalèna orèng sè ta' akaluwarga. Loh, Lutfi karna santrè, enga' ka hadis panèka, kasusu nè, karna nambâ'na ghânjhârân. Nèka para ajunan. Hadirin sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma, orèng akaluwarga panèka para ajunan sadhâjâ nèka èator dâlem Qur'an. Èator, kodhu rasyid, kodhu dewasa, bânnè ghun sakadhâr ghenna' omor. Para ajunan kodhu dibâsa, dewasa. "Wabtalul yatama hatta idza balagun nikah, fa in anastum minhum rusydan." Kodhu rasyid, kodhu dewasa. Orèng akabin nèka la akabin bânnè ngokor rajâ. Mon ghun rajâ bhâdhânna, tapè ta' bisa memanage keluarga, ta' bisa ngator, ta' bisa mecce', ta' bisa mengarahkan. Kong-langkong rèng lakè', rèng lakè' selaku kepala rumah tangga. "Warrajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati." Rèng lakè' dhâddhi pemimpin akan ditanya besok apa yang akan dipimpin. Para ajunan sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana bhâghussa rèng binè' tergantung dâri macan sè nyetir, dâri macan sè lakè'. Nah, sapanèka jhughân rèng binè' aropa'aghi konsep baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Arba'un min sa'adatil mar'i." An takuna zaujatuhu shalihatan. È antarana bâdâ empa' macem resep menuju kebahagiaan dalam rumah tangga. Rumah tanggana dhika bisa mapan, bisa bhâghus, bisa saè, bisa tantram, bisa harmonis, can Rasulullah. Manakala memenuhi empa' faktor. Napa sè empa'? Nomer sèttong, è antarana resep Ghustè Kanjeng Nabi, "An takuna zaujatuhu shalihatan." Andi' binè sè shalihah. Bânnè raddhin, bânnè. Karena cantik itu relatif. Bâdâ rèng binè' raddhin, can si A raddhin, can si B bhender raddhin, kèng ghun bibirra la kan del-dellu. La burung la ta' raddhin. Bâdâ orèng ngoca', "Uh, arèya cakep, mon dâ' mapan ongghu rèya. Arèya artis la ngalè kana." Iyâ, kèng ghun tongkèngnga rajâ dellu. Bâdâ la burung. Walhasil, urusan cantik itu relatif. Raddhin panèka relatif. Mèla Rasulullah ta' adhâbu, "An takuna zaujatuhu jamilatan." Mon nyarè binè bân sè raddhin. Enten. Apana polè sè model kutilang, kurus tinggi langsing. Wah, itu bânnè reseppa Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè Rasul adhâbu, "An takuna zaujatuhu shalihah." Mon nyarè binè, nyarè binè, nyarè binè sè shalihah. Dâlem shalihah, "Fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah." Rèng binè shalihah, qanitat, ta'at, tunduk ka sè lakè', bhâghus sè lakè' bâdâ, ada di hadapannya, atau sè lakè' sedang bepergian. Mon teppa' ka rèng binè sè ta' shalihah, para tarètan. Masya Allah, teppa' ka rèng binè sayyi'ah, ghun ta'at tunduk di depan sang suami, tapi di balik tabir, mon sè lakè' alako, sè binè alakè. Ngala' cèwèran. Kènè' rèng binè' tello'an sèbu. Sè ghemmè' robu dhibi'. Perempuan panèka ta' noro' dhibi'. Subhanallah. Nah, kaulâ yakin Ananda Lutfi oleh Nur Hayati, insyaallah. Nèka para ajunan karena dipandang nèka minas shalihat karena dari faktor disiplin keilmuan bân èoladhin. Nèka para ajunan kaulâ memandang sepintas nèka insyaallah nèka dewasa. Sehingga dalam hubungan rumah tangga bakal mapan antara suami istri untuk saling mengisi kedua belah pihak dan harus saling berpengertian. Can Rasulullah, "Baiti jannati, rumahku adalah surga untukku." Nèka bukan cuma sekadar sebuah untaian kata-kata, tapi perlu diaplikasikan, dibuktikan dengan sebuah kenyataan. "Baiti jannati, rumahku adalah surga untukku." Kenapa? Karena Rasulullah saling berpengertian. Artèna dâremma, mon sè lakè' marengngot, sè binè' kodhu mèsem. Mon sè binè' marengngot, sè lakè' kodhu mèsem. Iyâ, laèn halnya mon ghi' nyar-anyaran. Mon nga' Lutfi bân Nur Hayati, ollè sabulân, 2 bulân, 3 bulân, nèka kanè'matan rèng parèngnga Allah, mawaddah, cinta kasih luar biasa, rèng parènganèpon Allah. Tapè pada saat maso' dekade kedua sè anyama rahmah, cinta kasih sudah semakin hilang. "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Orèng lakè binè parèngè duwâ' kanè'matan bân Allah. Siapapun orangnya, apapun jabatannya, siapapun orangnya, bhâkal èparèngè duwâ' kanè'matan. Mon ghi' nyar-anyaran mawaddah. Enga' Lutfi bân Nur Hayati, abbhu, mon ghi' nyar-anyaran. Masya Allah. Ajhâlân teng-petteng sè nyama senter ta' èpatè'è sakalè. Tako' mè' tapalèco', tako' mè' labu. Masya Allah. Tapè mola ajhâlân. Nèka non, ollè sabulân, 2 bulân, 3 bulân, mon ghi' nyar-anyaran, dângngèdhi dhulâng. Bânnè ta' tao sè ngomba' arowa. Itu nè'mat rèng parèngnga Allah. Masya Allah. Pokokna, Masya Allah. Mengenang masa lalu. Apa? Apa teka kiai padâ bhâi. Para ajunan, kan nè'mat rèng parèngnga Allah. "Wa ja'ala bainakum mawaddatan." Cinta kasih. Aduh, jalan. Masya Allah. Numpa' sepeda, bâna leddhu'. Ayo numpa' sepeda engkol. Ta' tao jhâ' ongghâ'ân ta' èpatoron jhâ' sè binè'. Jhâ' sè binè', "Mas, toronna, Mas." Ngoca' Lutfi, "Enjâ', toron." Ajâgâ gengsi. Nèka mungkin nyara-nyaran. Masya Allah. La ilaha illallah. Pokok mon nyara-nyaran. Pon, jhâlân, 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 jhâlân. Subhanallah. Jhâ' di bawah pohonan yang rindang, terembus dengan angin sepoi-sepoi basah. Lutfi memandang Sang Nurhayati, terlintas sebuah untaian kata-kata. "Din, setelah aku tatap raut mukamu." Si, can Lutfi, "Rasanya tidak ada orang perempuan secantik kau, sayang." Ngoca' Nurhayati dengan penuh senyum simpul, sambil lalu mencabut rumput yang sedang bergoyang. "Begitupun aku, Mas. Setelah aku tatap raut mukamu, rasanya tidak ada orang laki-laki yang tampan sedunia." Abu, bânnè ghun saèng bâjâ kènè'. Saalam dhunnya. "Rasanya tidak ada orang laki-laki yang tampan sedunia kecuali kau, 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 kau." Wahai ingat, wahai Lutfi, Nurhayati, ingat, mawaddah tidak akan larut lama. Paling tidak cuma sebulan, 2 bulan, 3 bulan. Tèla andi' ana'. La ngandung. Apana polè ngandung kabher. Wah, sè boro, wah. Ta' kèra ongghuwân. Kaulâ jhâ' nyo'on lambâ', Ma'. Kaulâ ghi' nyara-nyara'an lambâ'. Nyo'on ka Pangèran, "Ya Allah, dhân-mandhân bânnè takdir bân Allah binè abdhi dhâlem ngandung. Jhâ' pabârâ, ya Allah. Kèng ta' lebur abâsna, wong." Mon jhâ' ongghuwân. Aduh, Masya Allah. Ta' lebur ongghuwân. Boro. Sih, mon ghi' nyara-nyaran, mon ghi' ollè sabulân, 2 bulân, Masya Allah, ajhâlân nètèr kolènang. Allah, la ilaha illallah.